Norno belakina hambai ko gawai nairokno tini oro sudu CEM ya chairman bo faike edition chairman chini borong nang bikerang kol INPT ni president tayo jaga kabang mas ini ko MDC rok tai EM chini Sar Suhel EM Sar Onimes angka chini okra rok diploma thani tai MDC kabang man faike borong nang onoto debur masong rok abno kari tebo faike angka tini ni ojarawo chini kabai dong mani jorau bohno sini khas lukma pandani jorau borok ini jotto sini edisi hapang ketal khanai rok borok bahaino logi di fema bai tai ojagao je tongnai sini tapuk bukuk norok borok norok media rok bahaino belekena hambai mariwo kebangma borok tini ani om hai hamia jorau basa femeni bagai ang haste ganangui te phainer no jotono hakufu tai ang hambai ya faru da nang to khorsa ko diploma to ngai mane sakthar sangtana adong te tabuk mo edisi hapang diploma to na unte kathau sangtana ba ham krek nan bu sukti wan sukton abo ni wan suk mung kai belekeno kaham chung nugui tungo chini CEM buwagra songmani haino songya belekeno bodro belekeno nomro te wan sukna kreng kai beskang ni salo angobono sasau kebangma jorawono buwagra ni thani chung kuno sanna nangya chini sanmani bara chung mannai abo nong puituk narekti bele hambai